setiap hari belajar sampai hari ini belajar terus ya. Sehari berapa menit baca buku? Atau memang ada Enggak space? selalu Nggak sih, setiap hari? enggak setiap hari. Tapi definitely seminggu gue pasti beberapa malam before bed gue di bedside table gue tuh ada Yeah. a few books that I'm reading. Gitu. 3 buku yang mengubah seorang Maudy Ayunda, terutama untuk teman-teman yang menonton ini yang mungkin fase 20-an. Kalau zaman S1 gue kan belajarnya philosophy, politics, and economics. Specializing di political philosophy juga. Jadi ada salah satu buku yang gue baca itu The Origins of Inequality by John Stuart Mill. It's actually a relatively thin book. Gak tahu kenapa buku itu tuh membuat gue sangat-sangat berpikir panjang tentang kemanusiaan, human history, humanity's journey, dan membuat gue secara kritis mempertanyakan mungkin hal-hal yang sifatnya adalah di dunia ini tuh social construct, yang mana yang sebenarnya core atau human nature gitu. Itu salah satu topik yang dulu tuh as a 18-19 year old tuh kayak Yeah. Yeah. and knowing that ternyata ada loh banyak hal-hal itu yang kita inherit. Dan kita harus assessment lagi nih sebenarnya. Hal-hal yang di-inherit ini kita harus mau bergelut dengan perspektif-perspektif tersebut dan lalu kita terima atau kita reject gitu. Dan nggak tahu kenapa buku itu tuh menjadi trigger waktu itu. Gue sangat-sangat tergerak dengan that book karena ya itu it's not a factual book, but it is one that takes us down an exercise of what the origins of inequality is. Jadi John Stuart Mill ini going through his own intellectual exercise dan kita diajak ke perjalanan tersebut, and it left an impact. I don't know, I should reread it again to see if it will make an impact now. Cuman kayaknya waktu itu mungkin I was 19 when I read it, and it changed my Man's Search of Meaning, Frankl. Yang kedua, Man's Search for Meaning. Iya, Man's Search for Meaning, kayaknya gitu deh. Mungkin nanti bisa di cross check ya kalau ada salah-salah dikit. Viktor Frankl. Also very, very interesting, talking about what drives a person gitu, and he thinks that what we're all doing is searching for meaning dalam kehidupan. It's not pleasure, it's not pride or superiority. Kan ada banyak tuh ya kayak lini-lini filosofinya gitu, kayak what we believe is something that human beings search for. And I just kind of like his perspective, dan dia juga grounding it in his experience waktu berada di concentration camp. Concentration camp, Jewish concentration camp gitu. Jadi